Last leg na sa atong pretty teeth. So for our dinner, we'll have it at Yello Hotel. Nasa sila dinner buffet. Sinulog for I think 499. Buffet na yan dinner. So ato i-check, I think daghan silang food. May mga barbecue o mga Cebuano food. Ato i-check. Let's go! It's Senor! Dito taas gapon. Dito sila oh. Sila oh. Senyor! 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 Basta! Kaya! Up! Sa kadang dito sila si Wow! Good ball, good ball! Ngoyong eh, o sige. Ngoyong. Rice. Ano mo nagbahaba? Ano yung map? Nay ngoyong Flavor pa ba yan ngoyong? Nalatikin lechon. mga tambok. Pinadala pa sundali. May lagnat siya? May lagnat siya? Sa ubo, tubig. Ay. Kaya kami ng food. Daghan ba ya? Daghan ba ya?